So, Servus, Grüezi und hallo, welcome back to another video. Heit hammer widder e Build. Des is echt net schlecht. Is e Fun-Build, is jetzt net unbedingt der Burner, wenn ma jetzt, weiß ich net, legendär spielen will oder sonst irgendwas, aber es macht richtig Spaß, des Ding. Ja, und da würd ich sagen, schauen mer's uns an, packen mer's. So, dann fangen mer mal an mit der Gaudi. Ich hab jetzt da drin Emilys Wächter und die Bluescreen. Warum, dass ich Bluescreen nimm und net Kondensator, ja, okay, ein wenig später gleich. Dann hab ich da die TDI. Is auch, ja, zu viel. Da hab ich gar net TDI drin. Die wollt ich net da. Wurscht, braucht ma aber eh net wegen dem Fertigkeitsrang, was. Dann kummt ma da noch mal andere Westen rein da. Verliert ma zwar Fertigkeitsschaden, aber macht selber noch ein wenig Damage. Also sollt ma da vielleicht, weiß ich net, so eine Petrov Defense Group hab ich leider net so, wie ma's braucht hätt. Ja, wie ma merkt, ich bin ein bissel verstopft. Jetzt in der Nasen was ausgeschnitten, jetzt schaut das ein wenig blöd aus. So, aber da noch mal zum Build. Eine Rüffelmask. Ja. Niedertracht heißt der auf Deutsch, sehr gut. Hab ich auch noch net gewusst. Statuseffekt, Gefahrenschutz, Fertigkeitstempo. Da den neuen Rucksack, Exuro. So, auch Statuseffekte, Fertigkeitstempo. Sorry. Wir sind live. Dann Handschuhe, auch wieder Statuseffekte. Also ich hab überall Statuseffekte drauf, auf jedem Teil. Und Fertigkeitentempo nach Möglichkeit. Bei den Mods. Fertigkeiten-Mod. Tempo. So, dann hab ich da die Hendrik genommen. Statuseffekte, Fertigkeitsschaden, der is net so wichtig. Und Fertigkeitstempo. Weil beim Verbrennergeschütz hab ich festgestellt, das is das da, das, wo mer auch spielen, skaliert der Schaden jetzt net mit dem Fertigkeitsschaden, sondern mit dem Status nach oben. Warum auch immer. Ja, verwendet Statuseffekt Brand, getroffenes Ziel. Ja, gut. Deswegen wahrscheinlich. Aber wie gesagt, Status beim Verbrennergeschütz. Wichtig, keinen Fertigkeitsschaden hernehmen. Ja, die werden wieder absoluter Schwachsinn. Aber es stimmt. Net so gut heit. Wurscht. Wird schon. Dann, also, viermal die Gräner da. Die, wie? Exuro. Ja, so, das is schon wieder ein Alter, das war aber net so. Moritz Exuro. Dauert wieder Zeit, bis ich das weiß. So, die hammer schon da. Ihr Status da, perfekter Begleiter, ja gut. Hab ich mir gedacht, wenn jetzt da einer näher wie 10 Meter herrennt, dann hab ich 20 Prozent mehr Waffenschaden. Ja, bei Emilys Wächter, die gibt ja Rüstung zurück, wenn's dann umlegst mit dem Ding. Ja, die perfekte Erhalt drauf hat. 12 Prozent Rüstung, 5 Sekunden, bla bla bla. Ja, gut. Mal schauen. Spezialisierung hab ich Überlegungsexperten. Es is alles ein wenig ausgelegt, dass ma, ja, net so schnell umfällt. Als wie wenn ma jetzt vollkommen auf, ja, manche spielen das mit, ja, der Feuerwand der Spezialisierung, weil dann das Verbrennergeschütz nochmal mehr Schaden macht und die Reichweite vom Geschütz erweitert is. Ich hab mir gedacht, jetzt probieren mer's einmal so rundum. Wo's wichtig is, einen Impulsgeber mitzunehmen, der Störgerät, also ein EMP-Teil, damit ma Folgendes machen kann. Das schauen mer uns jetzt gleich an. Hab ich das Hintere vom Vordere erklärt. Ich hoff, es is einigermaßen verständlich. Ich bin noch net so fit mit dem Zeug. Aber es wird schon. Wo tun mer jetzt da aus? Ja, eh wurscht, gell? Probieren mer des emol. Ja. Hui. Des schneid ich natürlich außer dann, gell? Oder ich lass schneller laufen, des is aa recht lustig. Ja, echt, mei Nasn is so zu. Hon se mich tatsächlich operiert. Und jetzt rinnt des Ding. Ja, net normal. Hätt mer's ganz abschneiden lassen sollen. So, wo hammer den? So, der Plan is jetzt der, zuerst auf Entfernung mit der Bluescreen den Statuseffekt, was da drauf hat, zu verteilen. So wäre mein Plan. Jetzt wollen mer schauen. Spielen du ich heroisch mit drei Direktiven, wie immer. Jetzt muss ich mal gucken. So. Hier wär da. Wo sind sie denn? Ah ja, da stehen sie ja. So, des is jetzt der Plan. So, des so verteilen, so e bissel. So, dann diesen da. Aha, und dann jenen da. Jetzt sollten die eigentlich umfallen nach der Reih. Ja, der Plan geht auf. Sechs is es. Was is da nach der Reih weg? Was denn? Schlechter wird halt, wenn die so lang brauchen und das Geschütz dann am Abend is. Ja. Und da ich halt full Open World spiel, und ich brauch mal ein wenig so Dingens. Boah, da kommen auch schon wieder so viel. Aha. Ich muss mit dem roten Ding, mit meinem EMP net erwischen. Nur der Auslöser für die ganze Gaudi is eigentlich nur das, dass ich ihn benutz. Ich sitz da voll in der Scheiße da jetzt grad. Alter. Wo haut man denn der auch net drauf da? Seh den gar net. So, und nu? Ah, die sind schon alle hie. Das is gut. Dann gehn mer her. Ich mach halt jetzt so überhaupt keinen Schaden, gell. Es geht nur um das: Statuseffekt verteilen, EMP auslösen, zack, dann kommt die Maske und macht ihren Rest. So, schau, zack, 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 und der ist gleich am Abend. So, das war's dann. So funktioniert das Set, wenn's dann funktioniert. So ist mein Plan gewesen. Wie? Da ist noch einer. Wo ist denn der? Aha. Hab der erwischt. Die Blueprint funktioniert. Ist eigentlich, ist das klar oder ist das nicht klar? Ist eigentlich wurscht. So, wie gesagt, da markieren, wenn man erwischt. Ja. Ja, wo sind sie denn jetzt alle? Oh, mei Nasn is zu. Wie im Winter, echt wahr. Hallo? Da is er. Hat das jetzt schon gelangt? Schauen wir mal. So, patsch. Den da hinten hat's wieder nicht erwischt, aber die erwischt's. Ja, mein Freund, du bist kaputt. So. Da hinten is auch noch einer, der traut sich nicht so recht her. Wo is er denn? Ah, daneben. Aha. Uff. So. Oh. Registrieren, das is jetzt, mit dem hab ich jetzt net gerechnet. Warten Sie. Aber wir schee auf Distanz bleiben da. Ah, da hinten kemmen se. Boah. Oh, nix gut. Wo is denn der? Der haut mir wieder da hinten eine drauf. Hä? Ja, genau. Da will ich net sehen, wo der is. Jetzt sucht er den noch auf. Das hat jetzt net funktioniert. Der Effekt eher weggegangen. Ja, das sieht man auch unten da links. Ah. Stark, dass man die aufgepumpt hat da mit der Blueprint. Je mehr Banal-Taste eindrückst, umso mehr Statuseffekte kriegt die. Aber Banal Express. So, jetzt haben wir das auch durch. Tja. Wie gesagt, das war jetzt heroisch mit drei Detektiven. Net unbedingt so leicht eingestellt. Ich find's gut, das Build. So, jetzt schauen wir's uns noch mal an. Gehen wir mal rein. So, der Lazi Bazi. So, nochmal zum Mitschreiben. Einmal die Blueprint, einmal die Emilys Wächter. Da kann man eigentlich auch nimmer, was mal lustig is. Und bei der, ja, Pistole, vielleicht net die TDI-Card, sondern, mein Gott, na.